Juju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebonlok, amar Biju ejer, Chakmar Biju ejer, 3 din Biju manebong ami, thik age? Je jidu pai thedong sar ami Biju, je Biju manebong. Te Amok Entertainment, se YouTube channel-o, ene do goda bojor bo ekka juro guri thai, hintu jekke Biju hure hure ebo, te Biju gulo ani de, thik age? Te ikko aro nuo Biju gulo te drop gocche, se olode O Biju, O Biju gurinei ikko nuo music video te launch gocche Amok Entertainment se YouTube channel-o. Te jibe nahi producer age, ta nangan olode Dangu Nishi Deb Barman. Te ei ganno giyede o Dangu Nishi Deb Barman, ar ta loge giyede Dangubi Nomita Chakma. Te starring gocchon olode Dangu Rebeng Chakma, te nahi sangadik gurinei dol nach gore ebarot sangadik gurinei. Te ta loge tare bol de olode Dangubi Rimjim Chakma. Ganno release oyede olode March majo 19 tarigot. Te je nahi ebo song tumi no so, sale tumi sangadik gurinei dol gan ikko miss goror. Tomare hujuli gurim, ei video bo description-ot sei ganno link-an di dim, tumi daba daba jeinei je sibe sogoi, aro as well as ganno support goccho, plus mane channel-o subscribe guri do, support goccho. Ganno starting obo yo dega jaide ekdom costume mile morot tara dole gurinei mane dress pinine pini, pijedi ekdom dole guri sajeyon, redot shooting gocchon, redot shooting gocchon, tar poredi mujungedi mane hi hoide flag lageye age, siyot tara dole guri nachon, dance gocchon. Aro deglunge ekjon se iyot mane mujungedi indi ek polla indi ulai, aro ek polla pijedi guri olleye. Te jebe nahi olleye sibe naan ekkana please more janeyo, tare sangadik gurine shout out, bahut gom lage mane. Thik age, sik guri olle gymnastic sanye gurine olleyon, olleye mane se manuccho. Tare bahut gom lage. As well as mui dekkonge aro lamp-o, adamot lamp-o noi, amar agedi jekke ami sinokto elong sekkene mane hi hoide electricity no elo, current tarent no elo, serak ba lamp-o ba adamot ebo song lamp-o sik guri jalano bul. Ei se lamp-o digine mor aro baluk gom lakke mane, thik age? Te mujungedi bojeyon, karon gano olode full redot shooting gocchon. Te Dangu Rebeng Chakma tare bol de aro Dangu Nishi Deb Barman te mane as a guest appearance moddhe moddhe tare mane dega jiye. Mane fully te mane icche mane siyot. Te overall je mane tara sik guri nachon, plus background dancers tarareyo mane mui odalle patturu turu janem, karon tara hub dole guri performance don. Karon hero bo ikke guri najibo, tara jani ikke goron sale do no sajibo. Hero bo jikke guri naje tara sikke guri meran synchronize goron, sonotte tarareyo mui mane sangadik gurine odalle patturu turu janem, dol performance gocchon. Background dancer-ot tomare balukko ganot mui dekkong mane, tomare hoi dong, dijon sangadik talented manuj agon de. Ikko olode singer Dangu Sujoy Chakma, tore hai no pele se gano sunye de noi, dol dol gan agon tar, aro etto nung. Te Dangu Sujoy Chakma, te pijedi mane thai di mane, te najede, hara sin no pai, hintu tare sut. Te tal loge aro age, tara gang-ot, tar somajje, Dangu Rupen Chakma, te music director, thik age, tara je somajje. Te tarare degonge, balukko ganot tara mane, pijedi background dance goron de, sangadik gurinei. Bahut gom lage tarare, tumi jani ei video sotte, tomare sangadik mane gom lage, odalle patturu turu. Ganno mui bej no hom, sangadik gurine dol oye, Biju somoyot najibar gan ibe, ek bochor puro najibar, hono mod hanji hissu no de gan, bana bile mod hanji hele te naji paribo sikke noi, bina mane mod hanji heye naji pariba tumi, sangadik gurine dol oye, hobane jogoi support gorogoi, ama Chakma gan, mui tomare agedi hoyong, tulle hani pine pidok, ba plane-ot jadok, bek support gorana dorkar, te ei ganno najibar sangadik gurine dol oye, Biju ejer, jo tumi support gorogoi. Producer bore hujuli gurim, ei ganno jani tumi mane OTT platform-ot dalode oi, sale bari huji om, mane bekkune viral onne. Jemen nahi mui tomare agedi hoyong. Example, latest example, Donobi se ganno so, sibe do video yo no banai, viral. Je bai Donobi. Monang adamor dol gaburi monang Donobi. Ei sik gurine viral jane to. Se sonotte ei ganno mane bek ganno mane tumi iye goro. Tumi nije mane upload goro. Jani hobor no pole more ho, mui balukko mane channel-ot mui gan mane mui upload guri didong. Tomare udi di mane free of cost, hono ek tenga no lagibo mor, thik age? Ei sik gurine tomare mui siyan tomare hujuli gurim. Te jai hok bebon lok, ganno sangani gurin dole tumi sogoi aro pura hoi dim. Ei video bo description-ot se ganno link-an di dim, jaba jene jene sogoi click gorobe. Te ei mo video bo jani tumi gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar judi channel-o first time eccho de oi, tomare hujuli gurim, channel-o ekka dui gurine subscribe guri diba. Te lak pabibong next video bot, se kom pocchonno gome thakko, bye bye, take care.